Kapitan Enteng! Ay, asino aya di kanayon nga agpataray iti motorna iti rabii? Makatitileng! Ay, ni kano, Pare Badong. Ay. Adda kano ginatangna a segunda mano a motor. Isu ti kanayonna a patarayen nga uray rabrabii. Ay, agraraman a, Pare Badong. Naaddaan laeng iti segunda mano a motor, kunam lan ari iti kalsada. Wen ngarud a, ipalastogna metten ti motorna. Uray koma a, no di nagngisit ti rummuar nga asuk ti tambutsona. Ay, ibagaakto no agkitakami. Ammona met ti ar-aramidenna. Dina pay ilabas ditoy asideg ti balay tapno saan a masita. Saan nga iti amin a gundaway ket makalisi daydiay a Pare Badong. Ania ngay ngarud ti aramidem? Ibagak a saan nga agpataray a kanayon iti rabrabii. Ammona nga oras ti pannaturog. Uray koma no saan a naariwawa ti bulok a motorna. Apay, Enteng, ania ti ar-aramidem? Aldawen a. Apay, dimo makita nga agselselponak? Na, aniat orasen? Dayta ket cellphone ti intunarem? Ne, apay, aniat problema? Ay, agkabawkan. Maladawkan idiay barangay hall. Kababain kadagiti tattao a mangur-uray kenka idiay. Sika ti agkabaw, dungo. Ania? Pagkunaam a siak ti agkabaw? Ania ti aldaw ita? Kitaem ti kalendaryo. Oh. Ha? Ay, Domingo met gayam. Isu met la gayam a mayat ti sisikawilam. Ay, innak man ngarud makimisa. Ay, awanmon. Nalipatamon ti aldaw. Ay, ibagamto ken ni Kuarog, ta itulodnaka iti motorna, ha? Apay no sika ngaminen? Amangan met no agpasada ni Kuarog. Mangtedka man ketdi iti gatangko iti gasolina. Saan nga agandar ti motorko. Awan kuartak. Adda aya intedmo kaniak a kuarta? Ay, kasano ngaruden ngay? Sa pay agpatarayak koma manen. Uhu, dika la mabain. Patarayka la a pataray. Nakaung-ungor ta motormo. Katkatawaandaka. Apay koma a katawaanda? Ay, umapalda ketdi a, ta awan motorda. Uhu, dayta ket segunda manon a motor ti ap-apalanda. Ala, mangtedka ketdin no adda iduldulinmo a kuarta. Awan kunak la ngaruden. No awan ti gasolinam, danum ti paggasolinam. Ania? Danum? Mabalin aya met? Ignoranteka talaga. Ania met ti kasla kuwaw ti ungorna a motor a limmabas? Ay, makapakigtot. Ay, ania pay ngay? Diay imbaga ni Enteng nga ari-ari ti kalsada. Asino nga ari ti kalsada? Ay, asino pay ngay no di ni Pari Badong? Manipud addan motorna, kanayon nga agpataray iti kalsada. Isu kadi ti gimmatang iti daan a motor ni Kadiaw? Wen kano, Mare. Sinukatanna iti anak ti baka. Ay, sayang diay baka. No ilakonanto, kalpasan ti sumagmamano a bulan, mano a ribu ti mapaglakuanna. Ngem diay motor, sumagmamano a bulan, ag-goodbye. Isu ngarud nga inlakoda ti motor, ta daanen. Ket ginatang met a dagus ni Ka Badong. Ay, wen ngarud, Mare. Ala, ay. Ania ngay ngarud no kasdiay ti pakaragsakanna? Ilisim man ta karagkarag a tricycle mo, Usip. Sino naglawa ta pangipagnaam, Tata Badong? Apay nga ilisik? Apay, dimo makita a lasong-lasong dita? Ha? Imbag dita nangiparkingam a, ta saan nga abut-abut. Talaga met a dita ti paradaan. Saan met ngarud a mabalin nga iparadak ti tricycle ko dita kalsada? Ilisim bassit, ta ipagnak daytoy motorko dita nangiparadaam. Nangal-ala met ti kasta ngay, Tata Badong. Ilisik ti nakaparada a tricycle ko ta ipagnam ti motormo. Padungparakon ngay, dimo pay la ilisi. Padungparam, ano adda pagbayadmo? Nakaparada, padungpara. Nadamagko a nagsubangkayo kano ken ni Pare Badong. Basolna met ngamin, Kapitan. Ay, Dimo patpatulan daydiay ta lakayen. Ay, pasensiakan, ta sika ti agkabannuag pay laeng, wen? Rumbengka daydi ipakpakitana ken ibagbagana. Nakaparada la ti tricycle-ko idi nagparadaak a pagnaan ti motorna. Ibagana nga ilisik. Ania ngay daydiay, Kapitan? Eh, di imbagam koma nga iti kalsada ti pangipagnaanna tapno ayosna. Isu met ti imbagak, ngem lasong-lasong kano ti kalsada, Kap. Ibagana pay a padungparanna kano ti tricycle-ko. Ay, adda ngarud samsamantogna daydiay a kumparek. Apay a kasta ngata ti panagrasrasudna aya? Ay, no saan la a laklakayan, Kap, pinateltelakon. Imbag ta pinasensiaak. Ay, husto ti inaramidmo, Usip. Dimo kabkabilen wenno patpatulan ti lakay. Ta bad! Aw, apay a sirigsirigem dayta motormo, Badong? Wen, ta pabaliwak ti pintorna. Tapno aglanglanga a baro. Uray tapalam iti pintor, no daan met ti makinana. Nangisit pay ti rummuar nga asukna. Ken no pagandarem, nagpigsa ti rungaabna, kasla kuwaw. Ania? Ay, agtalnaka man, Tuyang. Dimo uyawen ti motorko. Imbag a ta adda motorko, ngem ti awan. Sayang diay baka nga insukatmo dita. Nakitak diay baka nga inwaywayda ket naglukmeg. Nagmayat ti pammagina, ngem dayta motor ngay, ha! Kalatlatay! Isu ngarud a pintorak tapno tumarakay a kas kaniak. Ngem ita, karuprupam pay laeng. Ngem inton mapintoranen, karuprupakton. Aha, puorakto pay dayta motor. Maray, umutangak man iti buggoongmo. Bayadakto no makalakoak iti nateng. Kaawatan a mabayag, sakanto makabayad, ta kaimulmula pay laeng ti natengyo. Aganuskan a, Maray. Bay-am ta no adda kuartak, itedko a dagus. Ay. Ania kadi ti parikutmo? Parikutko ti motor ni Badongko, Maray. Isu ketdin ti yur-urnonganna. Paggasolina ken pagpatarimaanna kano, kas kada pagpapintorna. Ania ngamin ti naknakan ni Ka Badong? Ta sinukatanna daydiay a motor. Daan kano met ngamin daydiay. Diak man ammo iti daydiay a Badong. Diak ammo no ania ti napampanunotna. Mare, kasibsibet met ni Mari Tuyang a nakamisuot. Ania kadi ti makagapu? Kasuronna ti motor ni Badongna. Di la kano motorna ti in-intonarenna. Ket isu ti nagsubanganda ken ni Tanod Usip. Wen ngarud kano, Mare. Ay, unay ket ni Pari Badongen. Kasla agpampanunot nga ubing. Imbagamon. Isu nga agab-aburido ni Mari Tuyang. Ay, nalabit a kanayon nga agapada gapu iti daydiay a motor. Dayta met ti imbaga ni Mari Tuyang. Awan pay kano igatangna iti buggoong. Isu nga inutangna ti innalana itay a buggoong. Ah, isu nga adda kalintegan ni Mare nga agpungtot ken ni Pari Badong. Imbag ta nagranata, pare. Apay kadi, pare? No kayatmo, inta agparti iti manok iti balay. Gumatangka metten iti arak a pagsanguanta, pare. Manok kunam, pare. Ay, native kadi? Wen a, pare. Nalukmeg nga upa a manok. Ay, sige, sige. Ta mangibaonak iti gumatang iti arak. Ay, umunaak ngaruden iti balay, pare. Ta innak partienen di manok. Sumarnokayonton ken ni Usip. Sige, pare. Apay nga immayka ditoy paradaan, Kap? Ay, gumatangka iti maysa case a serbesa. Adtoy ti igatangmo, a. Ni? Sadino ti paginumam? Dika pay agawis met, Kap. Umayka! No maisangpetmo ti arak, umayka met. Ay, sige ngarud, Kap. Umayak. Sadino aya? Idiay balay ni Pare Badong. Agparti kano iti native a manok. Ay, idiay met gayam? Diak umay. Amangan no agsubangkami manen. Saan! Imbagak nga umayka met, ta sika ti gumatang iti arak. Ania ngay ti kunana, Kap? Wen kunana. Di awanen ti sakit ti nakemna kenka. Nay, ania ti ilutlutom? Nasayaat met. Nabannogak ngamin a naggapu idiay bangkag. Pulutanmi daytoy kada Pare Enteng. Tapno dinak pagungtan maipapan iti motor. Motor manen? Aramidem ti amin gapu iti dayta dungdungngoem a motor? Ammo kadi dayta a motor ti mangdungngo kenka, a? Saanka kadi a sumanaw? Unay ket daytoyen aya. Asino ti saan a masuron? Imbag ket dayta a motor, ta ikagumaam nga ipaay ti masapulna. Ammom daytoy motor, mabalinko a sakayan, ket maidanonnak idiay ili. Ngem sika ngay, mabalin aya a sakayanka a mapan idiay ili? Naa. Awan met ni Mare Tuyang, pare. Bay-amon ni Tuyang, pare. Kanayon a marurod kaniak gapu iti daydiay motor. Pare, ania't napatpateg kenka? Ni Mare Tuyang wenno ti motor? Sika ketdi met, pare. Agduma met a ti ited ti asawa ken ti ited ti motor. Ngem no maminsan, naim-imbag ti motor, ta dinak ap-apaen, pare. Na. Ngem ni Tuyangko, kanayonnak nga apaen. No kasta, napatpateg ngarud a ti motormo. Ay, diak man ammo, pare. Pakabasolak kadi no kastoy ti marikriknak? Kua, no siak, awan makaartap iti kinapateg ni Banang Dungaw. Isu pay la ti kapatgan iti biagko. Aggaokan, ta mangantan, Tuyang. Ha? Paggawem ta motormo. Nangngegko ti imbagam ken ni Kapitan. Ha? Ania koma ti nangngegmo nga imbagak ken ni Kapitan? Saludsodem dita bagim, saan ket a siak ti pagdamagam. Inka ketdi aggaon ta mangantan. Nanganakon, aggaoka iti kanem. Dinak ibaon-baon. Ay, nagalas ket ti aramidmon. Naal-alas pay ti aramidmo. Agpadakayo iti motormo a naalas. Ha? Ditaka man laengen. Ha? Ay, ania ngata ti pagpaspasugnodan daydiay a bakbakitan? Pimmanaw met, ay. Sakayak man ketdi daytoy motor. Ta agpatarayak manen iti kalsada. Dinakon sitaen ni Pare Enteng, ta pinagpulutanko iti native a manok. Ay na. Ay, nagmayaten ti kastoy nga agpataray iti motor. Nagganas a talaga. Ay, papartakek man pay ti tarayna. Adda bumallasiw a kigaw ti limak. Ilisig paset. Ay, agdiretso met iti timpang ti motor. Ay, awan prenona. Ay, intay arayaten ni Pare Badong. Natinnag kano iti igid ti kalsada. Ay, inka ibaga ken ni Mare Tuyang, Usep. Wen kam, umunaka idiayen tapno maarayatyo ni Tata Badong. Innak met idiay ayan ni Nana Tuyang. Ay, inka na tapno mapankami metten. Kaasi ni Pare Badong. Ala, mapanakon, Kapitan. Oh, kasanokan? Intappuaknaka met diay dungdungngoem a motor. Ay, sinalbag a motoren. Bulok met ngamin. Diak met naiturongen. Dayta kadi pay motormo ti pangipanam iti aminmo, ti dungdungngoem. Ay, saanen, Tuyang. Sika pay laeng ti kapatgan. Ay, ipannak man idiay ospital, Tuyang. Sakayam kadi pay dayta motormo? Ay, saanen, Tuyang. Isu a sorry. Ay, Tata Badong, agnakemkan. Dimo isukat ni Nana Tuyang iti motor. Ala, sige. Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, Agyamankami iti inkay panagdengngeg.